Miko. Seekor kucing lucu suka bermain dengan benang. Suatu hari, dia menemukan sebuah bola benang yang sangat besar dan menarik. Miko tidak bisa menahan diri untuk tidak bermain dengan benang itu. Dia mulai memainkan benang itu, menggulungnya, dan memutarnya. Tiba-tiba, Miko terjebak dalam bola benang itu. Dia berusaha melepaskan diri, tetapi semakin berusaha, semakin terjebak. Pemilik Miko, seorang gadis kecil yang baik, menyelamatkannya dengan hati-hati melepaskan benang yang terjebak di sekitar tubuh Miko. Miko merasa lega dan bahagia ketika dia akhirnya bebas dari benang itu.